Formas caída. Kaiser. Ma sei Santana si insinuo kõrval ja teie kõigi ees. Sest olen võtnud vastu otsuse ja soovin sellest anda teada. Soovin, et kogu universum teaks. Abielu ei ole mulle kohustus, vaid imeline võimalus. Võimalus koos kasvada, luua head ja õppida üha puhtamalt armastama. We walk in the garden, we walk in the garden, though we know it not, though we know it not. We walk in the garden, we walk in the garden. Ma näen sinu sisse nii nagu sina näed minu sisse. Tunneme, et oleme seda teinud esimesest kohtumisest alates, näinud teineteist sügavamale kõikidest välistest kihtidest. Päris hinge tasandini välja. Tervist! Tere armas! Ma tean, et meie hinged on kohtunud juba varem ja mul on väga, väga hea meel, et selles elus oleme otsustanud käia üksteise kõrval. We walk in the garden, we walk in the garden, though we know. Luban, et ei pea sind kunagi enda omaks, kuna see ei oleks aus teiste suhtes, sest sinu sära on vaja kogu maailmale. Ma luban olla sulle toeks, kui sa seda vajad, naerda rõõmus ja hoida pisarais. Ma luban anda endast parima, näha sinus alati seda, kes sa tegelikult oled. Luban rääkida ainult tõde ja armastada sind täpselt nii, nagu sa oled. Täna õhtul miski süütas põlema mind, ma luban sind armastada ja see on kõige lihtsam lubadus minu jaoks, sest ma ei näe ühtegi teist võimalust. Tänud elu eest, tänud valu eest, tänud hetki eest, tänud rette eest, tänud, et ma sain märgata, ise endale ärgata ja jälle värske uus päev. Jälle jälle iga päev on värske, jälle on värske uus päev. Ma luban olla sulle nii hea pilt. Ema, meie väikesele tütrele, täpselt nii hästi, nagu kui parase kooskab. Aitäh, et sa oled täpselt selline, nagu sa oled. Soovin sinu ja meie tulevase perega veeta teekonna läbi kerguse ja läbi armastuse selles elus ja loodetavasti ka mõnes järgmises.